Hello everyone, nano ang bo keha parcel phnuh gana do, bo mane dam kom khe mani se, hing khe betha khe kam nang bai ye malam se aska bo no ma tang online ma khe sa Flipkart rao ni, hing khe taoh ang nano phnuh nai kau bisi sa ya ye, ma manoi hala chá de chá no chaya si ya khe jepho betha khe kam nangmo bai ye, malam se dam kom se aska mari na. Chá de chá no, chá de chá no chaya si ya. Dam kom mani manoi ba. Pa, pa, aro khe asuh khe khathoi ya. Juta se juta, juta. Morning yo do, morning yo kanaima se, morning walk khe ma se juta se. Ma tang thamsa yapha kroimo bai khe, ta khe bukcha ma ja chomo bai khe thamsa aska abo khe hing khe ba, bo dam kom mani juta no order ma khe phimsa, bo ni dam sa sanai ska. Tong ga de. Bo ni dam pho sanai, size lemsa ha sanai, size pho, size khe 8 number no khe mi ska, 8 number no. Are juta no kaya balum ba esi sa kanai phi gani hing ye order khe phi nai gam si ska. Lekha se pouh se. Steh ha khe se nuhkhouh tha 8 number khe se. Emne le aini sandal rao le, chappal rao le 5 number, 6 number khe khrouh na, bo 8 number no ma khe se, aro khe muja rao ka khe pheh mlei koi tai hing ye 8 number no khe ma khe. Kla pho kamimo, broi pho kamimo se. Ma tang na khe boro khe ri dei khe ma se, ma hing khe su khe dai di dai di rai nang le koi. Aro khe abo ma tang dei khe ma khe su pho rai ya, bo khe su ye dai di rai ya, ong ba ye bono ma khe msa ha ska. Bo ni dam le ekdom kom thaoh si nai ga di. Kom thaoh khe ba khe to bo ni dam se asi se 244 rupees se. 244 taka. Klom hor ni jora khe ba. Nai di. Akhe no. Taoh khe ang taoh hing sung tong do, nai ga di, chicken sungmo. Chicken sung tong, chicken. Ma pho dalao ya ska de, dalao ya mani se, taoh hing ma khe se sung tong sa ha, mui se mui ha taoh le, ma mi khe gorom mosla rao pho ri pai ha. Hing khe ang bo maha chouh sungmo bai ye video khe ya man tong na khe, vlog khe ya man hing khe, taoh khe aini parcel pho phai phi ha, hing khe ba bo pho phnuh dei hing khe, aini chicken sungmo pho sisa phnuh phi sa nang no. Khe tini ni vlog lasa no, tei next vlog wo malai phi nai.